croeso i sesiwn symud yn y gadair. Siwna ydw i a dwi'n gweithio i Theatr Felinfach. Heddiw i ni'n mynd i wneud sesiwn symud yn y gadair sydd yn addas ar gyfer pob oedran. Ond cyn i ni ddechrau, mae yna gwbl o bethau mae eisiau ni ystyried. Mae'n bwysig ein bod ni'n eistedd yn iawn. Felly newch yn siŵr bod chi'n wylo man sydd ddim rhy bell ymlaen yn eich gadair. Os chi'n rhy bell ymlaen mae'r gadair yn mynd i cwympo ymlaen. Newch yn siŵr bod chi digon bell nôl. Bod chi'n eistedd i fyny'n syth a bod eich traed chi o flaen eich ysgwyddau chi. Iawn? Felly, ni'n mynd i ddechrau trwy gynesu i'r gantregaron gan bwca. Felly dilynwch fi, peidiwch poeni os neu unrhyw symudiadau rhy gyflym, mae croeso chi arafu nhw i lawr, neu os oes unrhyw symudiad yn rhy fawr, newch nhw llai, gwrandowch ar eich corff. Felly, mi ddechrau trwy codi'r coes troed dde, troed chwith, ar brein eich trad. Ni'n mynd am yn ail. Da iawn, teimlwch eich pegyrnau'n gweithio. Nesaf, ni'n mynd troi'r ysgwyddau ymlaen. Awch ag ymnôl. Da iawn. Ysgwydd chwith. Ac yn ôl. Ni'n mynd troi'r brech dde o amgylch ymlaen. Da iawn, ac yn ôl. Da iawn. Brech dde. Ac yn ôl. Da iawn. Nesaf ni'n mynd troi i'r chwith. Da iawn. Nôl i'r canol. I'r dde. I'r canol. Da iawn. Ni'n troi'r chwith a brech dde mas. A ni'n peth i'r ochr arall. Da iawn. Nesaf ni'n mynd galw rhywun mewn. Fela. Da iawn. Ni'n mynd matio'r unfan. Nesaf ni'n mynd edrych ar ffordd arall a dere eto. Da iawn. A ni'n mynd agor i'n brechau mas. Da iawn. Ni'n mynd pwyso i un ochr. Nôl i'r canol. Pwyso i'r ochr arall. Yn ôl i'r canol. Ni'n mynd troi chi'r brechau ymlaen. Da iawn. Ac yn ôl. Nesaf ni'n mynd cymryd penelyn dde i'r penglin chwith ar ochr arall. Da iawn. Peidiwch boeni os chi'n methu codi'ch coesau. Nawr ni'n mynd cymryd y goes allan. Mewn. Chwith. Mewn. Dde. Mewn. Chwith. Ni'n mynd dere eto. Da iawn. Ni'n matio'r unfan. Ni'n mynd i edrych. Ochr arall. Dere. Agor brech yma sy'n dragaron. A ni'n mynd i mynd dere eto. Da iawn, matio. Ni'n mynd i edrych. Dere. A i dragaron ola. Da iawn. A dyna chi'r gan. Cynhesu, ni wedi cynhesu, felly mae cyfle nawr i'ch casáu bach i cael llwmp o ddŵr a i dal eich hanal yn ôl. Da iawn. Nesaf, ni'n mynd i symud i'r gan breuddwyd roc ar ôl. Iawn. Eto, os oes unrhyw symudiad yn rhy gyflym, mae'n croeso i chi arafu nhw. Os oes unrhyw beth rhy fawr, gwrewch nhw'n llai. Iawn, felly bant â ni. Ni'n mynd i ddechrau gyda'n ysgwyddau. Ac yn ôl, ymlaen, yn ôl, gallwch chi cyflymu.
ni'n mynd i chwarae drymiau. Troell i brechau, a lawr, lan eto. Ni'n rhoi brechau allan a jyst symud i'n bysedd. Nesaf rhoi brech chwith yn dros y corff a troi dde, a brech dde a troi chwith. Da iawn. Rhoi llaw chwith, dde, gitar. Dde, chwith, gitar. Chwith, dde, gitar. A agor yn dwylo. Da iawn. Nesaf ni sgwyd eto. Nesaf ni'n rhoi braich dde mas a troi chwith, a braich dde a troi chwith. Da iawn. Ni'n mynd i fyny. Da iawn chi. Nesaf ni'n neud brech allan y bysedd. Brech dde dros y corff a chwith. Llaw chwith, chi'n barod? Gitar! Dde, chwith, gitar! Agor allan, da iawn. Nesa, ni'n mynd codi llaw dde yn araf. Da iawn, llaw chwith yn araf. Llaw dde am allan. Llaw dde, chwith, sori. Doi. Ysgwyddau. Drymiau. Da iawn. A nawr ni'n mynd ar dwylo. Brechdi yn groes y corff a chwith. A'r coesau i gyd fynd. Barod i'r llaw chwith. Dde. Eto. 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 Agor. Ysgwyddau. Cofiwch eich cyflymu hwn os chi moyn. A dyna ni. Da iawn chi, dyna'r ail rhan wedi gwblhau. Mae amser nawr da chi i gael tamed o ddŵr a hoi bach. Da iawn. Felly, ni wedi cyrraedd y rhan olaf o'r sesiwn, le ni'n mynd i ymlacio'r corff yn awr. Felly, ni'n mynd i symud i'r gang craig Cwm Tydi, gadael teifi. Iawn, a ni'n mynd i ddechrau trwy ynadlu. Mewn, da iawn, ac allan. A ni'n mynd eto mewn. Allan. Da iawn, ni'n mynd i ymestyn i fyny nawr. Da iawn. Adalwch e. Da iawn chi. Ymestyn lan gyda'r dde. A'r chwith. Da iawn. A ymestynwch faint o'r bell chi'n gallu. Da iawn. A'r brechau lawr. Ni'n ymestyn am lawr. Garwch. Dewch nôl i fyny'n araf. Da iawn. Anadwch chi mewn. Allan. Ac unwaith eto. Allan. Da iawn. Ni'n mynd i cymryd y braich dde dros y corff a'i dal. Newch siŵr bod eich ysgwyddau i lawr. Da iawn, ni'n mynd i newid braich. Da iawn chi. Ni nawr mynd i codi penglin a troi'n i gwrdd.
iawn, rhaid ni'n troed ffordd arall. Os chi'n methu dal eich coes, mae'n iawn i chi wneud e lawr fan hyn. Da iawn, ni'n mynd i troed chwith nawr. A ffordd arall. Ni nawr yn mynd i ymestyn ein coesau allan am yn ail. Da iawn. Da iawn chi. Nesa, byddwn ni'n troi chi'n ysgwyddau ymlaen, chi'n barod? Na nhw. Ni'n mynd i chwnegu ein hanelyn dragau. Da iawn. Ni'n mynd i mynd am nôl. A ni'n mynd lawr i'r ysgwyddau unig. Nesa ni'n mynd i troi'r chwith. Adaelwch yna. A mynd i'r dde. A nôl i'r canol. A dyna chi. Sesiwn symud yn y gadair wedi wneud. Mi'n gobeithio'n wir eich bod chi wedi mwynhau, a gobeithio welwch chi nôl eto. Hwyl!